Salam semuanya, gua Nandos selalu bercerita dan berfirman Tuhan bahwa umat Kristen sekarang jangan coba-coba ikut percobaan yang Tuhan berikan nantinya. Banyak akan terjadi bila kau sering mendengar dan berbicara dengan Tuhan, ada suara-suara aneh, jangan coba-coba kau ngikutin suara-suara aneh itu. Jangan, banyak suara-suara aneh itu minta sesuatu yang kau lakukan. Itu adalah percobaan. Itu Tuhan kasih tahu, Tuhan kasih tahu. Itu banyak belajar dari pengalaman dia pernah dengan suara-suara yang aneh-aneh ini, selalu aneh-aneh, minta ini atau kasih tahu saudaranya ada meninggal atau apa. Kita pernah kasih tahu ke mereka, tapi mereka tidak ngerti juga. Mereka menganggap kita itu bego, percaya sama setan. Tapi setan mengatakan bukan, tidak. Setan itu berbentuk manusia sempurna kayak gue ini guys. Ingat, banyak saya kasih tahu teman-teman saya mengatakan lo ada teman, ada sekolah galau, saudara lo yang